Samoa ele atunu pele mapumai e tiute o le nei aso. Whaamalo le tau, whaafitai le toa. E se o tātou wa e le tua. O le Tapuaiga e whai'uai le nei aso. Sula lonanga le lei ma lona alofa. O le a tātou Tapuai le tua. O lau polo inga le nei, ia o tau whea alofani. Pe ona ua alofa atu ia tautou. E le sili lava le alofa o se tasi le nei alofa. Ia tuu ina atu e se tasi lona ola mo ana uo. O a uo o tau. Pe a whaitou te whaia me umalava. O te whai atu ai ia tautou. O le talo mo le nganga pa ia se o tātou talo. Nganga pa ia elo mātou whesoasoa ni sili. Wa e manuia la wasina o le nei aso. O le Tapuaiga lo atu nuu. Se i patpatia le alofa o le atua ua tele mo i mātou. Pangalea e le lea o mātou tangata. Ua mātou wala aua fio maia i le menei. Paptisoina i mātou malava. Ia mātou whai le nei Tapuaiga i le nganga lava ma le whamaoni. Ina ia vi ia ai lo mātou watua e whaavavau. O leo lenga lea i le suafa mamalu o Yesu Kiriso le li i ma le whaola. Amen. Whaitawino hawhionga pa ia lo tātou watua. Tusi mo i tātou i le nei Afiafi o maua lea i le whenga i tuai. Mua le tupu. Mua tupu, au lona mtau petolu. O le whaitau, mai le whaiupu e lima e whangata i le whaiupu e sifuruma le lima. E o le au whaitauinga na o ni nei whaiupu. Ia mo i tātou, mo le nei Afiafi. Whaafunga io awhionga pa ia, alo tātou watua. O lea ia e whaai mai ai i lau au auna le loto matala, ina ia wha masino e ia i lonu. Ma ia masino ai le leima leanga. A wapo aina te mwhaia o na wha masino i lonu nei ua matu ato tele. Ua le leila na upu i le lii, ina ua whatonga e Solomona i le nā mea. O na tali mai ai leo le tua ia te ia. Wa e whatonga mai le nei mea, wa e le whatonga mai le ola tului mo oe. Wa e le whatonga foi mo oe ia mauoa. Wa e le whatonga mai foi ia oti e uaita mai ia te oe. Wa e whatonga mo oe le loto matala ia i loa ai o na whaamasino. Whauta, wa o whaia e whapei ona e whai mai ai. Whauta ua ofo ina atu ia te oe le loto poto, male matala. Sa le ai se tasi na mua ia te oe e tusa ma oe. E le to e tupu mai fo i se tasi e muli ia te oe e tusa ma oe. Ua ofo ina atu fo ia te oe atoa mea ua e le whatonga mai ai. O le oloa atoa male mamalu. Ina ia le ai se tupu e tusa ma oe i o waso uma. A whai foi e te savali i o wala, ma e tausi au tū la fono. Ma upolo inga, e peo na savali o louta mao tā vita, o te whaafualo ina o waso. Whaamanu ia mai, lo tātou utua, e la leile tātou whaitau ma whaalongolongo, i ana whionga pa ia. Tu mau i le atua o lona vi inga umalava, nei se ia o i le whaavavau lava, amene. O le launga i le suafu mamalu o le atua le tamā le halo, ma le anganga pa ia, amene. Ma o le matua o le tātou launga i le nei Afiafi le tusi lea sa whaitawina, tusi muamua tupu, o lona mta upe tolu, whaangaina lona whai upe sifulu ma le tolu, e whaapelo na toi whaitawina.
Ua ou fo ina atu fo ia te oe atoa ma mea ua ele whaatonga mai ai. O le oloa atoa ma le mamalu. Ina ia le ai se tupu e tusa ma oe i o waso uma. O aunga whaaleanganga mo i tātou i le nei Afiafi Samoa, ua mawhai o na whapea. O le atua e malie ai manao i mea lelei uma. O le atua e malie ai manao i mea lelei uma. O le tala sa whaitau o le tala i le miti a Solomona. Mai talitonu o se tala ua masani ai le whaitau e whapea le tātou whalongo. O se tala o lo atangia ai le manatu o le tustala sa ia Solomona le poto whaltangata. Po le poto masani foi na ia iloa ai o na tatalo i le atua. Malona manao e manui ai lana no whainga. A wae le tei whatonga Solomona i le atua. Lona nau ia maua le loto matala. Na ia mawhai o na ia whaamasino hai. I le nuu o le atua ua to tele. A sa ia Solomona le malamalama ma le taofi. A whai wa ia te ia le poto ma le atamai mai le atua. E manuia lona tūlai mai. E sui i lona tama. Hai meise o le avea i o ia e whai matupu o Israelu. O le mana o Solomona o se tupu e whaamasino i le sao ma le hami o tonu. O se tupu na te leo ina le nuu mai ona fili. Ma puipuia i la tau mai lei ma PU'APU'A. E ono la mati ai lo la tau soifua ma lo la tau wola. Mana o Solomona e aveo ia o se tupu e au auna ma matau i le atua. Ma lofa moni i ona tangata. E tusa ma le tala i le miti. Wa tali atu le atua i le whatonga Solomona. Ma ua ia whaupopo ia Solomona ma le oloa atoa. Ma le mamalu malava. Ai meise le tautaua e le whatusaina. O le loto matala ma le poto wa foai ai. Wa moni ai le tātou autu i le nei Afiafi. O le atua e malie ai. O tā manao i mea le lei uma. Ua malie e le manao Solomona i le tali le leia e le atua o lona manao. Peitai o le tali le leia po le whaamanu yanga na ia maua. Na momoli whaatasi mai ma le manao o le atua. O le a le manao lea o le atua. Manao o le atua ia savali Solomona i ona ala. Manao o le atua ia tausi Solomona o ana tūla fono. Fina ngalo le atua, ia tausi Solomona polo inga, na ia avatu ia te ia, e pei lava o lona sama o tawita, i le teimi o tawita. E manino fo i le taui, pe ona tātou whaitau. A whai o lea, whaafua loina e le atua, o na aso i le lalolangi. A tu i se isi tu, o le tali manao le leia le atua, e o whaatasi ma le hami o tonu, ma le amio o sao. O lona winga, e le mawhai o na ato toa, ma whaataunu uina whaamanu yanga le atua, pe au noa ma le talia ina, o lona fina ngalo pa ia, e lana au auna po lana tangata ua uma o na whaapa ina, ma vala uina e le atua i ana wheau, ma lana ngā luenga. Mo Solomona, e le aise loto matala, pe a whai e le aise alofa i le atua ma ona tangata. E le ai foi se oloa atoa, pe a whai e le eise ustai tu la whanua le tua. A whai foi e le ustai e le tua, ma le tausi le mamalu. E le ai foi se mamalu e peo na whai e le tua, pe a whai e le eise ana i polo inga le tua. Samoa e, o le whaafsili, ai ata ua, le atunu pele. E whape ilo tātou soifua, ma le ola ina o le fina ngalo le atua. O atangia ea, ia i tātou wa mio i aso whaiso, le mamalu o le atua, le ua whaavai ai, Samoa malo tātou ola. Ua whetalai e su, upuna amata ai le Tapuaiga i le nei Afiafi, i lona au so,
ia o tau whea lo whani. O lona winga, whina ngalo Yesu ia ola mo isi tangata. Ola le isi mo le isi. Ia whaai lo soifua ma lo ola. Ina ia ola ai na isi o tanto uso a tangata. Whai mai upo Yesu ia o tau ola ma le mautinoa. O au wo o tau uma. Samoa, lau mai moa whaafonga i le nei fo i Afiafi. O le whiau lea, le tana le lei mo i tātou. Ua whaamaliaina i Yesu ke riso lo tātou whaola. O tātou manao i mea le lei uma. O le whaola tanga na saunia e lo tātou watua. O iolo tātou tama. E ala ia Yesu ke riso. I le mana o lo na nganga. Foa i fua mo i le whaola tanga mo le tangata ang sala. Le tangata ua sala mo. Le tangata ua fultua i le leanga. Ma whaatua i le atua. Ma le wha maoni i malava. O le whaola tanga ua momoli mai fo'i ma le manao le atua. E ala ia Yesu ke riso. Ia tātou whealofani. O le whealofani e whaavai le alofa wha le atua. Le alofa wha le atua. Na ato atoa ile. A fio mai o Yesu. O lona maliu ma lona toe tu manu malo. O lo tātou wali. O le alofa le tau i masui. O le alofa e wha mangalo. O le alofa le tau taua. Sona sao ma sona amiotonu. E le whaalialia sona le lei. Ai tu mau i lona maulalo. Ina ia mawhai. O na avea le whaolatanga na ia tā pena mo i tātou. E whai lea ma sota inga o i tātou uma. A wāsevi inga o le atua. O le alofa. Whina ngalo ai le atua. Ua whai ai lau soifua ma lo ola Samoa o tātou o so o le tala le lei. Tātou te o atu ai. Sa ili isi o tātou uso ua se. Ma toe au mai le maftanga wavala lata. Ma lo tātou utua. E ala ile. Le whaamasino o so lātou vai vai. Ma so lātou whatau waa. Whina ngalo leo le atua mo i tātou Samoa i le nei Afiafi. I le afio mai o lo tātou wali whaola Yesu ke riso. Ua malie ai o manao. Mo o manao. I mea le lei umalaba. O le fisili Samoa. Tātou whealo whani ea. Oe mao. Mai tātou uma. O le manao lea. Na tuina mai e le tua whaatasi ma le whaoltanga. E hala leia Yesu ke riso. O ana toe sa unoanga. A o leia fio ifo i le langi. Ia o tau whealo whani i le ala. O le upu moni Samoa. Ua manino o le wheau. A wā a whai tātou te le whealo whani. O lona winga. Ua le ai foi so tātou whaolaina. Tātou nā whaai. Mea o lo fe ese ai ai o tātou tangata. E mai tauina i le vā. Tātou malo. La whaai ala ia. A waele o le fina ngalo leo le atua. O le tātou feita nai. Fe fuli tua ai. Le vevesi lo tātou vā. Mana tua toi upu. Alo tātou wali i whaola. Ina ua maea o na whaatino. Le alofa la vea i o le atua mo i tātou. E ala i le taulanga i le soifua Yesu. O toi upu lava nei. Ia tātou whea le whani. Ua manino o le whaola tanga e mo moli mai ma le manao o le atua. Ao le lape le nā Samoa. A whai tātou te le ma whai o na tātou whea le whani. O lona winga, ua le ai fo iso tātou whaolaina. Manuia le nei Afiafi Samoa i malolonga. Fo i mai e le tua malolonga le lei mo i tātou. Moli atu lo tau soifua i le aso mua i lona alofa.
ma ia tu mau ai lona vi inga e whaavau. Ono Yesu. Amen. O le a tātou pese, i le vi inga e lua se lau tolu sifunu ma le wha. Lua se lau tolu sifunu ma le wha, le pese o le a tātou pese ai. Maulalo I lumo le tua, e ala ia tātou tātou sanga, siu tātou wifo, matatalo I le tua. Le tua silsili a se lo mātou tamalo fai. Le lo fai wha maoni ma muti vale mo I mātou o lau whanau. O mātou iai le nei tu la Afiafi o lau atunu. O le taulanga e osi o le whaafitai, le viinga ma le whanetanga. Sulai pea lo alofa whaasoa mo I mātou. Lo alofa le atua wa e manuia ai fe au ma ngā luenga. Tiu te ma whaiva ese sa whe ngaima I mātou I le nei fo yaso. Whaaftai tele lo mātou te mā. I le pelenga o lo mātou wola. Tonu le atua ana le se nola o fio ma lo atunu I le nei aso. E le atua I manu o mātou wha moe moenga. Whaaftai le pule e lofa, le ola le malosi, taleni ese ma ngā waa ua tele, whaamanu e inai o mātou tangata, malo mātou watunuu. Manuia le atua wa mātou sapi ai lo wanga le lei. Whaaftai le atua mo Samoa o lo mātou tofi. Whaaftai lau tau singa alofa e tofi le mu ai
lo mātou wola. Wa au mea alofa, ua lasi lea mo I mātou. Lo te mau ainga I fua o whaele lenga. Lo te mau ainga o le ngata I whale. Me uma le tua ua mawhatotonga ailo ua tunuu. Le li ie ua lava lea mātutoe mo I mātou. Whaftai le tua ona o lau tala le lei. Whaatala le lei ailo mātou wola. Ua manui ai. Ma ua tufi tau whao ai I manuia whale anganga. Ai meise manuia whale tino. Whaftai le tua ia ua fionga pa ia e tāpasa ai le soifua o Samoa. Ma lo mātou wola whale anganga. Whaftai ona o lou anganga. Tau tō luaina lo mātou wola whātua tua. O le malo sililo o lau fio e te ena ai leanga o le ola nei. Whaftai lo mātou tua. Le ano ai. E tele o lo alofa. Le tua sili ese. Whaftai tele. Manuia I so se tafa o le soifua. E sili lava I le anganga whaftai o lo atunuu le tua le taulanga. O le whaolatanga alofa. Mo I mātou o lau whanau. Mātou manuia ai le ola e whaavavau. I le salamo I le leanga. Ma whaatua tua I lau o fio le tamā. Ma le whaamaoni o malava. Tu mau I lau o fio lo mātou tua o lo lava vi inga. Nei se ia o I le whaavavau. Pangalea le tua le tamā. E tautino. E anga sala lava lo atunu. A wawa whaavae lo mātou wola I lau o fio. E ua mamao ma lau o fio I le tele o aso lo mātou wola. Ua iloa mamala malama I o wala. Ua tā lava le ala o le tangata ia. Ua la fwa I lo finangalo e manui hai. Ua tali o mātou manao. I le tino mātou loto. Nea li ie le tamā e manuia hai mātou. Whamangalo I le fonga lo atunu I le nei Afiafi. Whamangalo I lo mātou wola fe maumawai. Whamangalo I lo mātou le whamaoni I lo wala au mai. Mātou wole atu I lau fio. Ma le nganga maulano. Whamangalo so mātou se. Awa mātou talo le tua. Awe ia le totu pa io Yesu ke riso na whamalingi I lunga le sātauro. Whamama I lo watu nuu ma lo mātou wola. Le li ia alofa mai ma whesua soani mai ala I lo wanganga pa ia. Ia la fwa ia I mātou le. E ala ua leanga. Ia mātou SAVAI'I. I le ala ua e whaasino mai. Le tua manuia. Whamanuia ia Samoa. Tinei le fili. O lo whatupu ai le vā. Fe ese ai o lau whanau. Whamanuia I taitai o Samoa. O na taitai whale malo. O nuu mai tu malo. Taitai o nai o mātou wainga. Ia sili lava lau tala le lei ma lau e kālesia. Le li ie malutia Samoa. Mai whalawe lawe o na tutupu mai e meise whalawe lawe whale natura. Ia mātou maua o manuia. Whamanuia I. Si o mātou atunu. I matanga aluenga ese a lo malo. O pisinisi ma kampani. Ati na e tu maoti. A meise. Ati na e ma whalapu tonga. Whamanuia I lau tala le lei ola. Whamanuia le atua. I e o whea ngaima mai. O le ola nei. Whamalo e lau fio. Le atua le foma I sili ala I lo alofa. Ia mamao lava. I mātou. Ma whawhita hauli. E ona whaina ma mau ai le soifua ma le ola. Ia sosoani mai lo wanganga. Ma tau te malo losi ma manui ai. Ma tau tua I lau fio. O e lava o lo mātou. Tua wha manuia lau fio I whanau o lo atunu. Le lumanai e tu maua I lo manuia mo Samoa. Wha manuia lo mātou tua. Tama whanau o Samoa. I so se tafa o le nei lalo langi. Manuia tutusa I mātou I lau pule whasoa. Ia mātou maua malo longa le lei. E meise lo atunu. I le po wa malu mai. Mātou maua I le aso fau mua. Ma ia vi ia I pea. Lau fio I manuia wa mātou maua. Le tualo mātou tamā.
o mātou tāsanga ia mō lau fio. Tasi ai ma le manao lilo, i le loto lau whanau. Ia whatu i lau fio, ia whaia lava lau whina ngalo. Ai aua sa mātou tau anau. Ale manuia, ma le file mua lau fio le atua le tamā. Le lofa e sirisiri ese. O Yesu Kiriso lo mātou uli ima lo mātou whaola. Le maftanga mawhanawhana ma lo lavanga ngapa ia. Ia tu mau mai lei lunga o Samoa. Au lau whanau le lano langi atoa. Nei maso umai o le whavavau. Whavavau lava. Amen.